ការវិនិយោគយ៉ាងម៉េចដែលចាត់ទុកថាជាការវិនិយោគដែលវាអាចទទួលបានប្រសិទ្ធភាពខ្ពស់បំផុតដែលមនុស្សជាច្រើនតែងតែមានការចង់វិនិយោគទៅលើចំណេះដឹងនឹងដែរប៉ុន្តែពេលខ្លះគាត់អាចមិនយល់ច្បាស់ថាតើការវិនិយោគលើចំណេះដឹងនឹងគឺវិនិយោគដោយរបៀបណាឬក៏វិនិយោគយ៉ាងម៉េចដែលមានប្រសិទ្ធភាពបំផុតយើងគិតថាដើម្បីឲ្យបានប្រសិទ្ធភាពឬក៏ថាប្រសិទ្ធភាពខ្លាំងក្លាចុះមានចំណេះដឹងខ្លាំងក្លាហ្នឹងយើងត្រូវគិតថារៀនអីគេទី2គឺដែលយើងចង់និយាយពីរឿងដែលរៀនអស់មួយជីវិតដដែលហ្នឹងថាតើយើងរៀនហ្នឹងបានប្រយោជន៍អីជាបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំផ្ទាល់ខ្លួនវិញការពិតនៅពេលដែលយើងរៀនដំបូងភាគច្រើនគឺយើងចែងតែមានអារម្មណ៍ថាការរៀនរបស់យើងដូចជាអត់មានប្រសិទ្ធភាពដូចជារៀនយូរដែរដូចជាអត់ចេះពេលដែលខ្ញុំចាប់ផ្ដើមរៀនភាសាអង់គ្លេសដំបូងពីព្រោះយើងរៀនបានថ្នាក់ទី6ហើយពេលដែលយើងរៀនថ្នាក់ទី6ហ្នឹងសម័យនោះអត់មានដូចក្មេងសម័យនេះថាមានអង់គ្លេសបញ្ចូលនៅក្នុងកម្មវិធីសិក្សាហើយនោះទេគឺអត់ទាន់មានទេតែទេស្អាតតែម្ដងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំអាយុ19ឆ្នាំហើយបានចាប់ផ្ដើមស្គាល់ A B C D ក្នុងគណៈដែលក្មេងឥឡូវនេះគឺបើសិននិយាយថាស្គាល់ A B C D តាំងពី9ខែឬក៏ថាមកខួបចំណែកឲ្យខ្ញុំគណៈខ្ញុំគឺត្រូវរងចាំរហូតដល់អាយុ19ឆ្នាំបានស្គាល់ A B C D រៀននៅពេលនោះការពិតយើងមានអារម្មណ៍ថាការរៀនរបស់យើងដូចជាអត់ប្រសិទ្ធភាពរៀនដូចជាអត់បានផលភ្លេចមកភ្លេចក្រោយប៉ុន្តែខំគិតទៅពីខំខំខំខំខំដល់ពេលបានប្រហែលជា6ខែវាដូចជាមានអីមួយមកភ្ជាប់ដល់ពេលយើងចាប់ផ្ដើមវាភ្ជាប់ទៅយើងអាចចាប់ផ្ដើមស្ដាប់គេបានចាប់ផ្ដើមអានរៀងយល់ចាប់ផ្ដើមហ៊ាននិយាយទៅរកគេជាភាសាអង់គ្លេសហើយដល់ពេលហ្នឹងបានចាប់ផ្ដើមភ្ញាក់ព្រឺតមកខ្លួនឯងវិញថាចំដូចជាមុនដំបូងគិតថាអត់ចេះប៉ុន្តែដល់ពេលខំរាល់ថ្ងៃក៏ពិតចេះដើម្បីឲ្យការរៀននឹងមានប្រសិទ្ធភាពខ្ពស់គ្មានអ្វីជាងការខិតខំហើយការតន្ទិញនោះទេហើយចំពោះការប្រើពេលវេលាវិញជាបទពិសោធន៍ព្រោះមានក្មេងៗសួរខ្ញុំតែថារៀនមិនឲ្យចាប់ចេះយើងមើលធម៌លោកនៅវត្តធម៌មួយមួយសភៅធម៌មួយមួយកាស់កាស់ណាស់មិនងាយចាំទេអញ្ចឹងលោកគឺថាលោកសោតណាស់លោកតន្ទិញមែនទែនហ្មងបានចាំធម៌មួយមួយអញ្ចឹងខ្ញុំកណាខ្ញុំគឺប្រើក្បួនលោកនិយាយទៅប្រើក្បួនលោករៀនគឺមានន័យថាសោតហើយអត់រៀនខ្សឹបទេរៀនឲ្យលឺសំបីតែទម្លាប់អានសភៅរបស់ខ្ញុំកណាខ្ញុំនៅពេលបច្ចុប្បន្នក៏ខ្ញុំកណាខ្ញុំអានលឺដែរពីព្រោះអានឲ្យខ្លួនឯងស្ដាប់នឹងអានឲ្យខ្លួនឯងស្ដាប់ពីព្រោះនៅពេលដែលយើងអានឮគឺមានន័យថាយើងបានអានផងយើងបានស្ដាប់ផងប៉ុន្តែបើសិនជាយើងអានអត់ឮមានន័យថាយើងបានតែអានតែយើងបានប្រើតែចក្ខុវិញ្ញាណប៉ុន្តែយើងអត់បានប្រើសោតវិញ្ញាណទេយើងអត់បានប្រើតិចទេបាទព្រោះយើងខ្សឹបដូច្នេះគឺខំប្រឹងអានហើយជាទូទៅគឺយើងអានពីល្ងាចហើយព្រលឹមឡើងគឺយើងត្រូវរំលឹកឡើងវិញតែបើនៅក្នុងពេលអនុវត្តជាក់ស្ដែងនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះអ្វីដែលខ្ញុំកណាខ្ញុំអានជាសភៅខ្ញុំកណាខ្ញុំនឹងវាយទៅ YouTube ដើម្បីស្ដាប់វាឡើងវិញបាទអញ្ចឹងគឺយើងយកចេញពីការអានសភៅផងយើងយកចេញពីការស្ដាប់ YouTube ឡើងវិញណាដើម្បីជាគេហៅថាការផ្ទៀងផ្ទាត់គ្នាឲ្យធ្វើឲ្យយើងមានការចងចាំបានកាន់តែល្អទី2វាក៏ឆ្លើយតបទៅវិញដែរថាដើម្បីឲ្យយើងមានប្រសិទ្ធភាពឬខ្លាំងក្លាហ្នឹងយើងត្រូវគិតថាយើងត្រូវរៀនអីគេបាទពីព្រោះយើងត្រូវគិតថាជីវិតគឺជាជម្រើសអ្វីដែលយើងរើសវារើសយើងវិញអានេះគឺជាទ្រឹស្ដីរបស់លោកគ្រូរដ្ឋាដែរ Life is a choice the choice you make you ការរៀនដូចគ្នាពីព្រោះយើងមិនអាចខ្លាំងគ្រប់មុខទេបាទយើងមិនអាចខ្លាំងគ្រប់មុខទេដូច្នេះយើងត្រូវកំណត់ជាអត្ថភាពនៅអ្វីដែលយើងចង់ចង់ឲ្យបានត្រឹមត្រូវបាទចង់ឲ្យត្រូវរឿងហើយបើសិនជាយើងច្បាស់ហើយថាអ្វីដែលយើងចង់ហ្នឹងវាធ្វើឲ្យខ្លួនយើងបានរីកចម្រើនប្រសើរហើយគឺយើងដាក់ចិត្តរៀនហើយរៀនដោយកុំឲ្យខានសូម្បីតែមួយថ្ងៃកុំឲ្យខានសូម្បីតែមួយថ្ងៃកុំលើកលែងឲ្យសោះអូម៉ាថាសូម្បីតែថ្ងៃបុណ្យភ្ជុំអញ្ចឹងបាទថ្ងៃចូលឆ្នាំថ្ងៃអីយើងកុំគិតថាថ្ងៃនេះសម្រាប់យើងមិនបាច់រៀនទេគឺមិនបាច់ទេព្រោះយើងត្រូវគិតថាថ្ងៃណាដែលយើងហូបបាយថ្ងៃហ្នឹងក៏យើងរៀនទៅហើយបើសិនជាយើងមិនហូបបាយអាហ្នឹងដឹងធ្វើម៉េចយើងក៏កុំរៀនទៅប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាយើងហូបបាយរាល់ថ្ងៃហើយមួយថ្ងៃយើងហូបដល់3ពេលបើសិនជាមួយថ្ងៃយើងរៀនបាន3ពេលដូចគ្នាវិញខ្ញុំគិតថាមិនដឹងជាល្អយ៉ាងណាទេយើងនឹងមានចំណេះដឹងច្រើនណាស់មួយទៀតយើងមើលតាមនិន្នាការរបស់សេដ្ឋកិច្ចសង្គមបើសិនជាយើងចង់ឲ្យការសិក្សារៀនសូត្ររបស់យើងនឹងមានប្រសិទ្ធភាពយើងត្រូវមើលនិន្នាការសេដ្ឋកិច្ចសង្គមថាតើវាបត់ទៅណាហើយអញ្ចឹងកាលណាតែសេដ្ឋកិច្ចសង្គមវាបត់ទៅណាគឺថាយើងចាប់ផ្ដើមទៅធ្វើការសិក្សារៀនសូត្រឲ្យបានមុនយើងត្រូវរៀនរឿងហ្នឹងឲ្យបានមុនពីព្រោះពេលខ្លះយើងគិតថាមុនមែនតែនទៅគឺនៅក្នុងប្រទេសដែលគេជឿនលឿនគេទៅមុនយើងណាយើងគ្រាន់តែទៅពីក្រោយគេទេប៉ុន្តែដោយសារតែចាស់គេវាថ្មីយើងដូច្នេះ
nơi bây để dương chấp đam tam bờ tê để kỳ ban chuyên lươn hơi dương đôi chỉ ban đào ban môn kỳ thêm bây để dương đào ban môn kỳ cứ dương toàn nâng nia cá toàn robot bọt sừng cúm bây để viêm đó cứ dương ai chấp bàn đời sai dương ban riêng tục chỉ môn nick cứ chỉ một show bài mũi tiết để thôi ở dương riêng sâu tương miên bờ sân tập hiệp phòng đài bà tại tôi nâng ta cà điên giang mách đâm bay ao dương từ tua ban và sật phiêu của bộ bóng phớt bay đại sầm khán cứ từ thể khất khom điên hay khất khom tuần tinh nâng khất khom rụm lực vía hay tí pi cứ từ thể điên cầm nát tới ta mà vây đại dương chọn bật vào con đã chật điên hay cầm oi khán oi miên tùng lo điên oi đôi chỉ hồ bái nên tí bay cứ điên đại phải từ tam phải để bỏ từ cần nâng nhà cà này cà phải pro sẽ được cạnh sùng cùng nhôm sôm chay từ mà cha sầm nua đại tha chun chiết chui cái chặt tục thời chia chun chiết đại bù cay cục giáng hơi ta thưa đôi mà đách nằm bay ao khăm ai dương bù cay đôi chun chiết chui nhôm sôm ao mà cha sầm nua từ sắc sao sao chiều pi bộ vật từ sa bình tích tấu nằm bay ở vô ban cho bà pi pru hợp nhôm ban sắc sa khắc khắc đại bẹp bòn chỉ mùi bộ vật chun chiết chui cáp bớt chun chiết chui ban bắt bong bờ tê chiêng pi bòn chấm từ rom từ bằng cát ban bờ tê màu bình bạt hơi chun chiết chui nương cứ cầu ý máu cứ thà khăn ông bị phục lúc dân Scotland Israel một nâng cái hào tham một nâng rồi lấy bớt đi nâng cáp bớt Israel có chia chặt cái phục mối sao mai Boran đấy cái hào chặt cái phục Israel cái hào Israel Empire chiêng Pipon chăn muốn cho mình chăm chăn chẹt lẹ thế bè mà hạ sát đầy sau đi cầu ý kia bằng post của Solomon bạn thấy khi ông kết tham bớt xanh gì dương mưa mà plate và cay mà của Solomon cứ chia sát mối để lập bay nâng khăn ông bị quật ra mình sẽ chết hơi à bay để lập bay Ocha nó cứ thà phep miên ban nó cứ miên thầm bao nè miên khăng mệt tên hay ở đây để miên khăng mệt tên nó cứ tha bà bát Solomon nó miên bà pun chỉ pleo ca nó bầm bơ rồi nè hay hay miên say sầm nó bay rồi nè bà trợ rốt nó miên bà pun nè hay khi mình thắc nông bị phục lốp bị miên nà thơ bán nó bị ọt chả này phần tai bờ sân chỉ dương mưa từ lưỡi ba chập bòn là phía bình mưa từ lưỡi ba chập bòn với dương thật kịch tha Israel miên bờ tây tùng hôm bận nè chứ mà bờ tây Israel miên tùng hôm phải hai chỉ pi mơn km cả la tại bờ nó bởi dân dễ bị tổng hôn bởi tế nhưng khách hạ bằng khai tờ cái trẻ bột cho môi nâng sân trai anh ta cho tôi chuyện năng phong bằng nhầm tha tôi chuyện khai dân bị nâng bột cho nhiều không được chứ này bởi thân chỉ dương kết thác quạt và cây cục giang món cứ ớt đế bù quạt lọp chỉ chạc hợp hốp muối cơ bánh tay ti bùng phốt mà chạc hợp hốp cao thầm máy nó miên tí đây rộp liên cơ lô mạch cả lá và nếp tuy từ vĩnh mà sau trâm tập bì mơn cơ lô mạch cả lá nhưng kết thác mình chắc tốt thầm và cây cục giang nữa tí hơi nơi bây đài quạt miên ổ cá mà bà cao bà tí Israel ban lần vĩnh đi có đòi xa tại Adol Hitler tranh sừng kìm lục lực tí bì mà hơi ông ca thạp chi chết trái ban bằng cao lớn mà hơi xa rốt ẩm rích cứ chỉ nãy nơi bị cao khăn quát đầm bay chuối quát ai ách bằng cao tí lần vĩnh bàn chẳng bởi xin chỉ dương tổ lọc mà mưa khám ai dương bình bởi dương mưa bây tệ cả phòn đại bản xoay tốc nơi bây bạch cho bọn đi ta Israel miên bây tệ cả phòn ở vây mũi đại cua ở cặp tầm con nông lúc bà priếp thiếp cho mũi nâng bà thàn cổ bọn chẳng xem kết tha dương priếp thiếp bởi dương priếp vô cả lãnh tránh dương tránh dương priếp vô cả lãnh tránh nè vấn đề khi nhông này dây ní khi nhông ọt trong phơi ca priếp thiếp ấy bà khi nhông trong ao dương dô bình ai thật phơ đôi mà đách đâm bay ở khám ai bà cài đôi Israel trong kết thai dương cua tại công ấy vì bố dương cua tại ruo nó không bật tê mũi đại miên xanh tại phía bình dương cua tại rơ ruo nâu mũi mô bật tê mũi đại miên nẹ chất khang sất tại mất bình dương ọt trong ruo nâu đôi Israel đại nẹ chất khang sất tại sở trâu nó tê dương ọt ruo nâu nó không bật tê mũi đại trâu miên hạ kia xâm rạp cho cọc lòng dương ọt trong ruo nâu không bật tê mũi đại miên ở vốt xâm rạp chập cầm chui cọc pel về liên nó tê bà dương ọt trong ruo nâu không bật tê mũi đại đê vô trường trò mình đôi tận đeo bệnh nó thế gặp bất dương cua tại ở vây đại dương kết hạ hôm nay dương đi cứ lỏ hỏi khi ông kết hạ thầm rạp dương với dương cua tại phơ ở miền phía phù cài bởi dương giấy thao thầy unique rồi bỏ dương ban mà vịnh hỏi khi ông ưu tiê ho thà ấy lâu nì nó không biết tài ca nì lục rù hào chăn đọt thà khi ông kết hạ có ban phơ rương môi để ọ chá ná và hãy khi ông kết hạ ọt miền chôn chít Israel ná khổng phông để phơ cam bì thi bạc nì thế ấy lâu nì khả nạ nì cứ thà khám ai dương miền chôn chít dương mà nè khổng phông để điệp trong cam bì thi nì chơi sất tà ai cả đom sất tà bằng đất sất tà nè đại miền bọt thì sao tầng ọ mà phơ ca chai chùm lê đôi chân này khi ông kết hạ bật phơ ai xa má cứ phơ ai đối cứ ọt thì bọn tay bật phơ ai khó bạc bật phơ ai lơ bật phơ ai chân bà thưa ơi bà sao đại thưa ơi kia từ tu dọc ban tu tăng bị phục lốp trong cơ thể dân ai phơi bản đôi chân này trong cơ thể dân mình cua từ bìa thiệp đi hay dân từ ca sắc xa bộ sao hải ban vô chỗ ba vĩnh tăng ở tây đà cá tăng bắt cho bọn cá hơi có đôi chuyện nào cột đài mà sông ở quần ở quần này dây bị rương cầm lọp từ trăm ngày tị chỉ tu tới trong cái này trong từ đầu mong đọc muối được đọc pi giúp bản dân chỗ ra hơi trong miền cầm lọp muối thà mong pram đọc pi này tì cứ đặt mong rô riêng rồi mong pram đọc pi này tì đầm bay ngớp hạt bản phe gì nhóm con chơi thật tha chỗ bờ anh cho cái lần giúp mà lần hay từng ngớp thì bà lâm tiết miên cầm lăng thì nào mau nhầm tha ổn
Manu chill, ot kum lang. Tai manu sa mien kum lang. Pi pro kyum otwan roker, manu na, nel kanta de tau, hai kum lang kanta klang. Pi kla yung de tau, aha, nung ku, vitro yomo kanta, oh, hai suốt yung nuvi chop at arm, some ra, dot at ham, tan tinh tikka banda. Bé dong yung nuvi mjump bite, tay cho bite, la hot dog, na moi, dog moi, pay a day, cho bite at thumb, the bite sub, eko banda, po, de cho, jump bite, a klang pig, chung chim yung, rook, kia ta tam, tam nao, the manu sa ra. Ba pin chung, oma, yung chung, day time among tiết ngược mong. Chứ mình miên cầm lăng hay bây giờ có thể đôi chuyện đâu ở cầm lăng thay mà mau tiết có đôi chuyện miên cầm lăng chuyện nữa đôi vú vú đôi chọn ở tàu hay bờ sinh dương căn là heo khăng với ở bộ ngợp mồ hôi hộp tiếng ai ngợp lên rồi nè cho hai bạn chị trong thang ở thế ổn mình nuốt sá miên cầm lăng hay mình nuốt thật chớ ở cầm lăng phần tay cáp bất cầm lăng ấy bàn mà mồn kỳ bà chân trong thang mình nuốt sá cáp bất vi ban cầm lăng chật mà mồn kỳ vi ban cầm lăng chật mà mồn kỳ hay nơi bên đây cầm lăng chật vì áo bên đây cầm lăng chật vì áo trong trăm đời người thực sự bảo nạp bộ ông bộ nạp hạt mà kia thì có tha cáp bất cầm lăng chất mình men miên này tha bê mà nút tơ mục lên chân rúi và thay cầm lăng chất ao nhưng mà nút tơ mục cứ miên này tha cầm lăng chất cứ việc mà ao mà chui mà nút nơi bê đem mà nút ngớp tơ rúi sao phần tại bê để miên cầm lăng chất ngớp tơ bà hơi cầm lăng chất đâu tại cao tranh pika u sa phía dìm mình ai cầm lăng chất cao tranh pika chưa được ổn thì hay pẹp bon môi đang ở sa phía dìm nữa cứ nhom cái nào nhom sông lực vô cái cầm bay chấm nói cầm bay đang vô môi na mà đạn môn cả bàn này tại nhom cái nào nhom sông vô sọc cái phía mà đạn môn buộc nhom cái nào nhom tha mà nô đại lộ xá cứ miền này thay chuyển mà nô đại miền sọc cái phía lò dương u thì ho tha mà hộp đại hộp tới bầm ra ở sọc cái phía mà nô nắng quạt ổ xá từ đâm từ đốt quạt từ thưa mà hộp nắng đầm bay hộp trong này ai mà nô chớ cứ mà tốt dây đời mọt toán tham miên AC nằng trong này nhà xá ọt để ọt miên miên AC nằng thế mà cứ si tả ná đây miên phải doi đo sâu cấp tiếp lỗ bao để ọt miên phải doi đo sâu cấp tiếp ọt gì thế ọt hộp để chứng cứ tha dương mơ sông bay đặc ca hộp chốc mà nuốt hỏa xá chứ nè mà nuốt chưa là bạn tí pí nhom cái nào nhom dễ điền à cọ sẽ đậm tịt nè khá cái tha ơi bụi nhom tà dụ sai mình toàn đấy lơ chiêm chẳng ai nhom tha mình đang chỉ bụi nắng về bụi lơ chiêm mày bụi chưa mà tôi dễ với bạc bò liền thôn hồ tới giờ bờ thân dễ bong phôn nạc thân ấy ai nhà xa toàn một nhom bán nhom bự vô được thay ấy nhom tha ở tỉ hai chiêm về mình men đòi xa bụi dương lơ chiêm mày ai tha đòi xa bụi dương nước chưa lấy tầm lọp chưa to tí pru lơ chiêm mà nuốt hỏa xá cướp cong bán tại mà nuốt chưa cướp cong ở bàn tức nôm ba em cái chẳng này mà nuốt hỏa xá cướp cong bàn đấy mà nuốt chưa cướp cong ở bàn chân chùm ngư khá cá bớt cứ chơi chùm ngư à tại chợ đất đi mình men chia chùm ngư năng việt tàu ta cao lang đời luôn bây để cá bớt à tại chợ đất đó bao dương thế cứ nẹt đành chơi nhà chùm ngư năng mà cho luôn luôn nhớ hãy sốc cái phim dương năng về ọt tí tí cái nào trong dây than nẹt mà nuốt hỏa xá cứ chùm ngư đại sạt bàn dương mơ mà nuốt chớ khó áo bọc lùm lùm mạnh ốt mạnh ấy đi mà cung là pẹ tơ tập lạ thật đấy hay dịa pin vi thế à trăm bạch ấy ngủ bọc ốt đi sạt bàn đấy vẫn mà nuốt hỏa xá mưa tới cứ tha ọt đấy bởi can là ọt bàn bọc sạt bàn ọt bàn ốt ấy miên được biệt trầm tấu cứ ọt đấy hơi sông bay thì kho ao nước cứ tha đó mà plet pro mà plet có tơ ro cả lạnh pẹ cả lạnh chui ở miền đồng bì bì rồi sao bạn hơi giờ mưa cả lại quạt kinh quạt ấy nó vừa tham mình nước chớ lót đấy mông mình đang xa đó mà ót xa mông xa thế mà cũng tận đây giờ đây lại trăm bạch từ xa mông xa là nghiệt lắm nó trồ rồi và thối ót tăng à lo ót tăng bọt đấy thế vừa chưa về lại trồ đấy vậy mình cùng là lia từ đọc bên nhà đây trăm bạch từ à lo từ bọt có vấn đề mình lúc họ xa ót đây mưa tức cứ thật sao bạn chứng cái nào trong trong từ chuyện thật tiện thật sao bạn nhưng trong thầm đau từ lơ thà ca riệp trong được bì bì rồi sao này hai rương nắng mình ai vô ca chớ mà thôi bạn thế tôi đại chỗ xa bạn thôi bạn tinh tiết trong đường trồ ta ở xa nó bị bạn này tiệt là lúc nhầm trâu đo lường người tị bày cho trong tháng mà nút của xa cứ mà nút của cài hay phép của cái mà na vô mà nút chơi mà thôi bạn này nhầm ở ưu tiên họ thả dưỡng chết là chia phải xét cứ thả hạ cái đó nè dưỡng chết là dưỡng cùng ru Bill Gates cùng ru Steve Jobs à lâu nữa Facebook nó cùng ru Mark Zuckerberg phần tay cao bất dưỡng và hai chị ở đăng thả Steve Jobs Bill Gates hay Mark Zuckerberg ở xa bạn nào đi ưu xa bạn nào à lâu dưỡng là bay Jack Ma thì dưỡng thầu thực kích ha chân dưỡng xua về ta Steve Jobs á và cái iPhone nó dưỡng para là bay bình bình phục lốt quạt chiều mà nó xa được một lúc chờ và hai chị dưỡng thằng ở khnên đi ở toàn miền này ở xa mà Steve Jobs đi bạn nhưng cái thằng ở toàn miền này vì pro Steve Jobs á nói xa tới cao xa chị dưỡng hay đầm bay ở quạt khai chiều mà nó một cái quạt para bịa mà khnì quạt thả bờ sân chỉ nẹt slap nơi ngay chạy tới ngày đi nẹt tàu vừa vậy chúng Steve Jobs còn ru tam từ sau đây bỏ mà hạ thàm quân thi tha ru hỏi đôi chuyện nè tàu sập nửa ngày sai riêng nội đôi chuyện nè tàu ru chỉ riêng rồi hồn chúng cứ miên này tha làm bay bờ phía bờ cái cứ đã ca ở sao chia yếm cứ thưa là hốt đau thật dương tàu một lên rồi bạn dương sầm rạ một lần mà lúc nào cả tàu ca sầm rạ này có phần tay mà lúc chiếu sầm rạ cho anh chừng thưa hay mà lúc hồ sa thưa cho anh chừng sầm rạ tập vấn này mà lúc nào cả tàu ca sầm rạ này chúng dương mưa nè bờ cái hay dương mưa tôi check ma vậy bớt sân chơi dương mưa bỏ watch check ma lục oi lục nè na kia tập vật
quạt khai chỉ cho mình cái đại dương ao tầm lấy cục khnia mà đừng là ắt hay cái đó phần năng mấy cơ bản như thế nè na tàu à xa mà quạt chỉ con sam sấp cả lô đã bay từ này dây giờ mui chun bò đầu tiên nó ổn tái là bị che quạt hay sam sấp cả lô tới sam sấp cả lô máu hay chỉ rồi ngày đã bay riêng ở chép phía xa ông lì hay dương mưa lâu dương xua bên chỉ phải xếp ôn phôn cho mình dây đây mình nung trái này nhầm dây cứ dụ chun chứ ôn phôn na để là chỉ con sam sấp cả lô tới máu riêng rồi ngày nè dương rồi ngày đi đời tập pi rồi máy đấy dương mình chọn đời phong dương chun là hôn đời khnạ pi rồi máy dương ngọt đời phong tôi bây chỉ dừng rồi khơi nha cầm ao chi đào tới đầm bay sọc của phiệp lõ cầm ao phật sa phật tài tới sọc của phiệp lõ phần đại dương mưa đại rơi vô tài một phật tê rơi vô sa một phật đại dương thạch đào ở sọc của phiệp lõ thế ở thế dương sọc chất chi hay vừa số chiêng vừa lươn chiêng thì chiêng dương mưa là nẹo phụ cái cứ chỉ mà nó khổ xả mà hai bên thân chỉ miên bò phổ na rồi khơi mà nó đại ọt miên ở xa xây sao hơi và cái chui phập nhom phong nhom chẳng liên sốt tạm đại hay bực nhom ọt đấy vay ở ngóp có nhom ọt đầu đấy buộc nhom chưa tha mà nó đại cú cái ủ xả, dương ưu thì họ đôi bay đa chiết bỏ mấy căng Benjamin Franklin này chứ, riêng school sala riêng ban đã bay cho năm, vẫn để khai từ chiếc bay đa chiết bỏ xả rót làm lấy hơi khai chiến này cho hạt lấy kha và cả ở para rót thom mà nó bỏ xả rót làm lấy chiến, hơi hơi bị chong lại riêng thà ti bay của chơi chơi mà lại, nè đại rô khơi à đánh cái hao tha phát tập phút tuần tre băng nó cứ đầm bông kia nó không lộ, nè đại rô khơi ca chầm long à khi sơn đi nó không chầm nâu mà nó rô khơi đầm bông kia nó không lộ, nè đại ban áp vì vót cay làm o vì say phum để ao miên sập phơi miên ấy prau prau nó không lộ nó cứ đầm bông kia nó không lộ hãy chân dân xua là mình nuôi riêng thân ạ tí bấy rồi mấy cậu bà cai mà là vẫn là bây giờ tao lọc từ mơ Benjamin Franklin mấy cư nam miên này thả ổ xa nó là hốt đó còn cất thả bởi thân chỉ còn ọt đếch bán nó còn ọt đếch đi còn ọt đếch đi còn trong phơi ca đòi ọt đếch mà còn trâu ca phê để đếch đòi thả thằng phê nâng thư gây lên ca đây cư miên này thả dùm rạ mà phê ôi ta dùm rạ hãy đăng khuôn mà thả phơi ca tiết ngược một phơi tiết chân nhóm xong chô tới tí buồn tí buồn chân tham mình nuôi hồ xa ả khmai miên ả dụ vẻ mà miên sọc phiệp là o mấy nhầm dây sọc phiệp là o vô bốt lô áo buồn bốt tổ bò tẹp buồn bật cá cứ ả dụ và nạ sọc khá của lẹ chẳng cả bất ả dụ nâng sọc phiệp mẹn tên ai nâu cho mùi khí nếp bần tay ai mà nâu cho mùi khí nếp vô mần bà có thật sọc phiệp là o ả dụ vẻ nhỉ vì vô phê khá mà nô khá sọc phiệp là o tay vô phớt lớn vô ngọc chạm chẳng mần bà có thật sọc phiệp là o ả dụ vẻ nhỉ bần tay bờ mần nô chứ mà nó không đại dụ về. Của cá na ta mà nó không đại ô xa phía dưới chia tu tới ở bà mà thà riêng cài nó cứ thà thọt đọt rồi chứ mà đôi cụ thao chăn đọt thà đại nhà chia vô men trên rồi phía bây nhóm ấy kì chung ngon lắm là cụ ấy bà cài thai riêng mấy nhóm thà ọt tê cạp bất nhóm mặt bàn thai tê tại à ca ô xa phía dưới bọc nhóm tê vì mà thai riêng rồi nhóm nhóm mặt bàn tự thai riêng này tê nhóm mình đại ban kết tha ốc nhóm trâu để xa rú riêng bài nâng ao vì xa đâu vì sẵn ha cầm ao thoát mấy ọt ban cần chân thế cầm phần thái a ca khất khom prang prang nhổ xa phi riêng rồi ngày đức việt phơ ao dương rú riêng nâng cứ việt xa xóm mùi tiết để nhóm tha cao bị sốc cập hiếp mà rương là dụ vén cứ tha mình nô hồ xa vì miền là dụ vén chẳng tha ca nam mình nô hồ xa luôn nếu cứ miền được biết á à vậy đại dương kết tha bậc kết tục đã tới ai miền là cột nát mình nô hồ xa bóc sai bị phim từ phơi bị phim tại bởi mình nô chớ chạm rương nâng cao sân mà mình toàn là hi phái tụng năng sân vẫn bởi mình nô xa thế dân ưu thọ mà nó chớ khơi pri phơng đó chập đàm ọt xuống lại bà công tạ khơi bay pri pri pề na pề năng đó bởi vì mình toàn say phong tục năng thân đó pề một nửa xa đó ọt thế thôi hời đó pề chắc ọt phải chôm của thế này mũi tiền mà nó chớ chi mà tô răng lên gì ơi bạch toàn thứ đi nấu chi ban chi sân con đó pề một nửa xa ọt thế liệt từ thơ mà tô hời mà nó chớ ọt ọt vô mà tô từ thơ đến cuối phát phần này mà nó xa vô mà tô từ thơ ọt ọt phát thì đó là pề quạt thơ tới mà tô quạt miền này tha thay toàn ban là ó prang thi ac chẳng tới quạt chi cứ ăn nghi che chua cột nạn hay đó là pel dương chớ ngày muối mệt liền tới chọn nó prang ọt xí thì lại lục lục bọt có ngọt rằng bạn chẳng ai dục lấy mà nó chớ viên no mà dục lấy hay là dục lấy thì mình tầm đau từ lơ thà sốc tiếp một mốc cứ miền này tha ca và chôm nâng cột nạn xem xin chờ nè đời đời xa thì các chớ chớ ô ca mình dục chật tục đã bỏ dừng muối tiết chỗ đó đường hiệp miền bản nhóm cái na nhóm anh dây tha nẹt ấu xá cứ chỉ nẹt miệt hay nẹt chớ mà nai khai chỉ nẹt miệt chừng ngày ní hiệp nhóm cái na nhóm dây tha nẹt đại ấu xá cứ chỉ nẹt miến ở trong thầm đáy tôi lưới để lưới mà một bộ miến đâu mà tha miến sốc cái phiệp lo chừng miến đây tha tranh tiểu xả hay nẹt đại ấu xá đấy bạn phơi nẹt miến sốc cái phiệp lo miến chấm nét đằng chừng miến đây tha tôi là nẹt ấu xá bạn miến chấm nét đằng nẹt chớ bọc chỉ cro chấm nét đằng miến nhiệt mật miến ca cơ sở lạnh rob an bị nẹt đầu tây chờ tôi là nẹo xa, ủa xa từ chụp kê tâu, ở xa từ rô kê tâu mà, ở xa đánh tu được sắp xua nom kê tâu, ta đã biết nẹo chưa lỡ, à na mình mau rồi anh mình được không, rồi anh đang anh đâu thế hai mình mau, hay đã biết chẳng được công tha đó lôi cro bà, nâng này, xôm bay ta mất hẹ nâng cả cro này, hay mà nuốt chưa nâng cứ cro mũi tiếng cro tăng rồi hẹ một cô thì hay mà nuốt ở xa cái miên rồi hẹ một cô, hay à miên rồi hẹ một cô lấy thông chiên ở bài bài chẳng ạ, thông chiên ở bài bài chẳng ạ.
hay dương mưa ao thì mình nuốt chơi chỗ mình ở ruộng nào mình miên rồi phe mình côn thế dương ụ thì ho tham miên rồi phe mình côn lấy con này trôi khắp bay mọt soi hù cả thằng mình mình đâu không biết chơi lắm cả phần tai mình nuốt sao thế ô kì phải giặt nè thay tôm khăn mọt khăn khôn kì ắt ao miên khăn thế nè hay dương mưa mà covid đọc bầm buồn đi nhá nẹt đại sập nâng cứ sất ta cô à nẹt chơi chỉ cô đau bọ chấm ngư covid đọc bầm buồn bằng nẹt ở xa ắt toàn miên nẹt sập đời covid đọc bầm buồn mà nẹt đi xong ở lục yul mình nuốt đại ban sập mà liên bầm môi sai nẹt nó không lục ní cứ sập tại mình nuốt chơi hay nâng mình nuốt chả thế mình nuốt chả dương ắt bắt đầu thay lục chơi lên đời chả ta hơi vấn đề mà nô đại nó không hay sập đời covid đọc bầm buồn cứ mình nuốt chơi và đau khôn ở thoát của tư của tro tư miên à ca rạ lơ chiêm tư nôm và em hay sập miên chấm ngư sụt ai hay sập ban là covid đang châu phọc máu về si phơi mỏng vậy mình thấy ô đi ha bộ ạc chân lành đại mà phết chọc đó là nè xa rụp riêng đôi khi đôi được gù ra thà ní thế mẹ này dương chọn ao dương miên covid mà dương ní có phần tay bởi miên vọt ấy u vi rô cả lãnh thầm lạp bọt khơi nhí bà vi rô cả lãnh thầm lạp bọt khơi chọn tơ bầm phanh suốt suốt vật khẳng chọn tơ bầm phanh thlâm thlâm vật khẳng chọn tơ bầm phanh phung co vật khẳng thơ ớt chánh nâu ban tập đi bây giờ tất covid tha anh xong lia anh bán đấy anh ớt hiên nâu đi và ớt hiên nâu đi chẳng hiếm chọn vậy tha ca bất hướng ở xa miền bàn cao bị thay mùi thích cứ thay rương miền trọp nâng mà ô nẹ miền cứ chỉ nẹ ổ xa hay nẹ ổ xa cứ chỉ nẹ miền đôi mình trong lớp về đường Benjamin Franklin quạt cỏ nè lúc ấy mà hay quạt côn ti đọc phẩm phân liên mà cửa xa mùi đại covid côn đọc phẩm phân nẹ nó hay quạt côn ti đọc phẩm phân quạt cỏ mẹn đen mà bởi dương vậy cả hào thả côn phẩm phân tỷ pi thì bay tiết bà mà men chỉ côn và phun đam nó tiết này hay xong bay ta bong luôn anh và cao nâng cô phân bằng ban nó tiết này trâu chỉ hai phần nia cho vẫn là tiếp bóng phốt đôi xa cao xa phía dưới quát khai tôi chỉ nhẹ miến mà cro so phần tay mình khai tôi chỉ mình xong tiền cái bay tôi chỉ mình đo tiền rồi kia được mình cứ nói xa để cao xa phía dưới mùi tiết cho đo thì của mùi xong tôi hiện lượn tích nha tí bộ mũi cứ ca chưa tục chật trong cái nát trong ban này dây nó không tay cột thò một năng mình nhảy sạch sạch chạ khăn tay cắt được nhiều cá bớt mình nuốt hồ sá cua chỉ tí tục chật bay mình nuốt chớ cứ mình tục chật dương ô thì ho thà mà đá ở bốc á môn tranh tao ná trong phải đâm cồn đâm thò chui mưa ấy mùi xua thà quạt tao phải đâm mà cồn chớ lại cồn thà quạt tập nam mà côn ở xa ấy phù à côn chiếu lọt hiên phép đi phù à nâng phép tới bây giờ thơ ô thì ho tha côn ở xa tập phép thơ ở lâu mai ăn đâu thế nó côn này nhờ xong đành tiền mới đầu mi bộ liền ấy chăm chui xa có ao ao khom tập pháp và có tập pháp để côn ở xa ấy à côn chiếu lọt pháp đi bị phù à côn chiếu nâng liền tới sao tới nâng tay bờ côn ở xa cứ thay cho chật tục đạo mà vô chất tục đã hay chứng biết bậc cao đại miên ca chưa chị ở lâu nó không sợ tha ban vĩnh nó không sợ tha ban vĩnh dân ôm mà thả lâu dân rùm rùm khi rô xí chỗ hôn khi rô xí chia tu tấu ai đã khơi nó na kê chỉ muốn hồ sa phía dím dân chua thực chất có thay dân chọn ngồi quạt phơ xì ồ vì phố dân đang tham mà nó không hồ sa phía dím khó mà thế nhé năng này chân dân ai bậc cô ca chưa tục chất ấy còn tại tôi đối với mà không chờ nào năng miên mà nó mà nẹ nó chưa mà ai ao phơ xì ồ bàn thế anh ấy là lê cái ao hòn mỏ chẳng à ca chưa tục chất nó gọn miền mà hay nó không cầm hôn cái chân này chấm phụ phụ ôn này thôi ca kia chấm chun thay một tịch bơ phụ phụ ôn ở xa chia diếm phụ phụ ôn đang tụ ban ca chưa tục chất vì mì hay bởi thân này phụ phụ ôn chơi hay phụ phụ ôn cái tài năng thơ mách à bởi kia mình tục chất anh dương cái ta kết tha thơ mách ao kia tục chất dương bởi dương chơi lô cút mình rồi hay ao kia tục chất dương à mình ở thế kia ở đây tục chất dương bản thì hay bởi thân chia mình lúc ở xa chia diếm mong vòng bay châu vòng phơi cả lá mà đòn mong pram chênh về đâu đó mong phổ mui ban về chênh ca nghe ao phơ pram về phơ ban bỏ đọc hay hướng nam mình tốt chất tại bộ Obama thì bộ ao phơ bay mui mình ban nên gì lúc cú lúc lúc ở bên chợ mình đất cuối mình lý lúc tha mình nó khổ xá nên thế chai đọc phơ ban à mình nó chơi chai đọc phơ ban mui mình nó khổ xá chai mui phơ ban đọc thấy nhỉ chẳng cái tục chất cái sự lắng nhá nên cái chẳng khiêm châu lo lượng ca cổ rục mà ca cổ rục mà nó dưỡng về khắc ca bất rương ca cổ rục việc ca chanh bị ca ở xa phía dìm bỏ dương tê nên ụ thì ho thà đôi lục cụ ho chăn đọt thá ụ thì ho mộng mong tới là thủ trăm thủ dô mà lô cả lớp từ tuôn ban ca cổ rục tăng thật tha pi mạnh chật than chết mà tăng nẹ tôi tăng nẹ một chung tăng nẹ thông tăng nẹ miên tăng nẹ cro cổ rục tăng hay xua tham miên say thì ao kì cột, bớt tha chấm này đắng có đôi mình mền,
hay bà tha lui ở đó men tiệt nè hay bà tha tầm nái nhọn men tiệt nè chương bây giờ vậy bị sạc cái đây phố mặt miền anh vậy mùi kia đi mà hay bây giờ bị muốn là thốn gọn miền anh vậy mùi kia đi bữa nay hai đây ban cái cửa rụp gọn mà hay mình thấm đã cái cửa rụp phở tàu phụ nhom ban tiệt hay dương cửa rụp gọn tiệt chương xua ra cửa rụp nó đời sai việc hôm nay dương cặp bên miền bị bay mặn cửa rụp cao khai chương mà nô dương cửa rụp mụn bất toa mà cao bất toa mà khai dương cổ rốt cứ cáp bất dương cổ rốt vẽ ly cầm mà cổ rốt ca lẹ bằng vì ăn miên nhà na nghe thôi cao đôi quan nên ăn miên nghe na thôi cao đôi quan hay rương đi mà na vô một nẹt chân mà thôi bàn đi cứ ở xa na bàn phơi rương đi bàn chẳng cứ dương cổ rốt ca lẹ bằng ca u sa phi diêm bọc quan này hay đào bên phật đi cổ rốt đó lấy cái kêu đào cao cao tầm không nên mà ngay bây giờ đọc màu tôi cầm bị thi đọc bao nhiêu sấy kịt vừa sạc hà tà la tà bây màu nó ghi rô nè cho luôn mình trong bàn thôi bà nè xâm rộp xâm rộp khá ôi màu xâm rộp xâm rộp màu màu có thay hót tiết anh đi màu xâm rộp xâm rộp bây giờ đọc màu mà nè anh bà hay mình thấm bà nắng thế mẹ nè xâm rộp xâm rộp nè ca bớt mình mẹ bờ bờ quát đó mẹ chỉ moderator tiết chỉ organizer and moderator tiết mẹ nè thà riêp chom phong xâm rộp xâm rộp phong tiết chẳng hót khăn á đang hót khăn á hay ca tổ tua ban ca cổ rốt nó cứ đào xa ở xa nó ngay ở xa nó hay cao tại lớp cái cao đào pe cái cao tới cái đào lửa mùi thì cái khai đôi khi nhóm nó ăn máu nhóm khai vì chỗ đào khai chật đấy nhá nó pe để dương ở xa phía dưới thôi cái cổ rốt cái cao tới cái khai chật dương à dương mình tàu đừng cao thế mà đừng và dương mình chỗ rốt đừng cao thế mà cô dương tao bảo bạn sẽ còn từ vậy mà mau thôi hay bảo con phẩm hạ mà nè anh đo phần nắng hay cho dương leo băng phần nắng bực cất thấy dương leo băng mình ban đo phía rồi này ca leo băng bọc quạt đó nè chẳng biết thưa ông tất cả ca cổ rụp nâng trong cầu trong cầu này cao xa phía dưới bằng các bạn mùi tiết cứ đây sờ lành bạn cái đây sờ lành chẳng chia phía xa cứ dụ một chút hay nâng mình phải bởi trong tổ tùa ban ca cái đây sờ lành và trong tổ tùa ban cái đây sờ lành đã cao xa phía dìm ở khai tư chiếc này mùi nây trở rắc mà đưa cỡ DNA nây trở rắc là bỏ dương đã cao xa phía dìm chỗ tức không DNA nây nây trở rắc là bỏ dương dương nâng từ tùa ban thay cái đây giờ lành dương ụ thì họ tha mọc tế ai cừu nấc từ riêng lửa nghịch bất ai cừu giờ lành ụ thì họ đã bật sắc với nhỉ hay đã với bạn dương dây tha mọc tế ai cừu nấc từ riêng lửa nghịch bất ai cừu giờ lành vì pro cừu khơi sắc đang ở xa nâng đó là bây giờ ta mau riêng, mẹ rõm thân nực mà vì tao nà, thổ ẩm ban nà lực tu đồ sạp bố tu đồ sạp mai ơ ta tê tiết tha côn mạch bàn ọt mau riêng vì cao đây mẹ, tích vì chư thì đăng nâng ôi côn bọn anh lộn hả, bọn ơi bọn anh miên sầm nàng nà bọn anh ban côn lộn hả, côn nâng cua ơi sở lạnh nà thính à cái à mẹn côn kia phó nó kia sở lạnh chiêng à côn sẵn là sở lạnh chiêng côn kia tiết đời xác cái khứng khmênh nâng là xà con nà Obama ta bờ sân thì kh ừ à bởi thầy chỉ rối mạnh ơi về mà riêng thân nạn đang cao bán đó chờ bằng hiến nà nông vương ớt cao ớt mỏ nè ớt cao ớt mỏ bốc lớp cất đôi chân này này bởi thầy là thầy chọn ơi mê giờ lánh á xa tớ hay bởi thân gì dương chờ cho ô bốc lớp chờ cho ô hay dương cơ thắng bởi thân chọn bàn ở đây nhảy mê giờ lánh cho chật dương với đôi chờ ca bởi thân nâng mai khai chờ ca bất vô dương thua rương mình bất thầy nữa mấy tao ca bất cả chúng tôi là lục lưu sầm bát đại ban chay năm lê pì quân ở thọ rồi có quân nằm lại nơi phía bắc sạp chơi yếm việc bắt đầu đồng văn ở dương giang trở ra chỉ bị xét nói này là ban chay năm lê đồng văn bầm bảy đại ấy bắt đầu văn bầm bảy đại từ tuổi ban pì cạo sạp chơi yếm cứ tí mũi thưa dương miền sọc phía bắc ló tí pì thưa dương sạt bát tí bảy thưa dương khai chiêm nô bậc cái tí bốn thưa dương khai chiêm nô ai dụ vế hay tí năm thưa dương khai chiêm nô đại miền trọp sầm bát hay tìm một mối thưa ở dương khai chiêm nô để kỳ chưa tốt chất tìm một phần thưa ở khai chiêm nô để kỳ cổ rốt là hậu đàn năng cao khai hay năng tìm một bấy cứ thưa ở khai chiêm nô đại miền kỳ sản lành được có miền cây sản lành cả là chấm cất thà đầm lại bên đi ai no mọi mình đủ u xa hay vừa còn mình u xa tới còn năng bắt bằng chẳng bầm bấy đi ở trong cái nào trong trong rô bị đây là sầm anh vô một phần thà ta à trai cô thua rư dừng hai thà sạch chạc hành tì cắt tình yêu nâng vì
hay đấy ban dương chặt tục thà thò nâng vị trí thò cổng pool bạn hay miên tay mà nút lùng đập cổng pool bạn ai miên thò nâng bạn và ấy mà nút thò mà đá mình ai miên thò bay nâng cổng pool nâng bạn đi bộ tài cana rob ta cổng pool mà nút nâng đại can bán tàu cổng pool này mà nút thò mà đá tàu đo cổng pool nâng đi và phố viết của bạn là ông thò đó là vì pro ưu thì họ đôi tiệt thà sạch chạ nhóm ban ban là đành miên bị mà clear để khi ông chọn chạy làm lệ nhé khi ông chọn chạy làm lệ thà thì thà bị đài của họ của bạn chậm vẫn bị bất ổn của bạn chậm nhưng cụ thể họ mà nuôi dưỡng bệnh dây bị bất ổn của bạn chậm ta bệnh dây bị của họ nhưng trâu tuần tinh rồi chậm mua là hết khai dương dây phải kia mà đong tiết rất việc khó năng vẫn bệnh dân dây dương dây bị bất vì ở ba bà chăm thế bố tôi bây chăm vậy chẳng mấy không biết đâu tập bật bố ở ban của họ phòng hay là cái này dương vậy của họ cái tôi là bật riêng khắng à mà hay dương cho nam mơ mà nuôi dây trăng ở bây giờ đây còn tay bên nè đang dây của họ bây giờ à mà thế xong tôi ở cái nào trong dây chẳng mệt mình đi thằng nè đang dây bây giờ nó thằng nè dây của họ ấy còn là còn tha chia smart ở đấy bật và cót cứ tha mà nuôi đây dây của họ bây giờ nè mà bây giờ nè đôi nhẹ bao kia chẳng phải giặt bởi nè ọt bao kia chẳng bạch phải giặt đi vì bố dân tâu đời xa mọt rõng vừa ọt chẳng bạch trâu phải giặt đây phóng cho mặt bàn mà lùi mà phải lòm đây phóng cơ bản tay nè đây mình xa mọt rõng tâu trâu ta phải giặt thấy con phải giặt nè khai kia khơi, khai kia đấng, khai kia lưng vô vừa ọt bấn vừa có họ ây chẳng thêm trong bởi trẻ khliêm mình làng vinh thà cả bất bịa của họ dương bị bạ chấm hay bịa bất dương ọt của bạ chấm thì dây của họ và bạn tròn trăm nè, tại bởi dây bất ấp của bạn tròn trăm thì mùi tiết khi ông cái nào khi ông trăng lực rừng bịa thành sạch chạ nắng sông tha cá bất khi ông này dây tranh bị ở bậc thang bị lơ chia woman trên sụp hiệp đây là miền bắc hàm bánh mình khi ông trăng tàu được biết đôi chia ca cướp cong sạch hạ ban mình và ca thuê ao on gặp hiệp được bao dương ban là ở xa ở mình dương ưu thì họ tha rừng bịa cá bật cho cái thà cá bật cá thôi ơi bảo sao lắm đam tranh bị cá từ tù cá bật ấy mê đang nom nó không sợ tha ban đây là mình riêng chỉ mà nó cứ thà quát cứ chưa mà nốt đây là mân prom từ tù cho cá bật thà luôn này nhọn nè ấy chẳng khi nhom xong thèm bịa thà khi nhom mình thà sạch chạ đấy nhưng nhom thèm bịa thà sạch chạ thiệp nè ưu thì họ thà dương ban lư rưới rưới cái miền bịa thà sạch chạ thiệp của bọn ta sao chẳng miền ấy thà rương nâng việc ban cả làng bật dương trâu từ tu rồi cả bật nó không sợ tha ban bao dương chẳng này bờ dương trâu rồi cả bật ở khơi tham bờ cả bật dương bật chỉ sau im mềm dương trâu tay thưa ao sợ mặt tập hiệp bao dương lan tập sao lan bờ sân chiến chẳng thế bờ dương mình tu rồi cả bật dương ruộng nâu chủ mui nâng ca mình bật và hơi bờ sân chiến dương mình tu ruộng nâu chủ mui nâng ca mình bật ta miên chủ nói nát để ai thưa ao tập sao lan ban và năng vừa ọt bật phòng và vừa ở bật phòng chẳng dương mình ai thuê vừa sao lang bán thế bữa đây dương thuê mà mình đang thấy vô ấy mà thuê à năng vừa ở bật phòng vừa ở mền ten phòng vừa lên lên và hay mùi tiết bởi chia smart ở đây với dương dương ai miền bịa thả bịa sạch chạ nên dương dây ở sầm anh mùi tiết dương thả tiền toát tiền trống hay smart trống tiền toát nè đây tiền toát pel về liền ấy cứ mà nu miền sạch chạ phìp từ lư pel về liền nà, nưng mà lúc đại ai miền ca cướp cướp pel về lìa bàn lọ, hay giăng mơ mà lúc ta cao na ắt ắt sạch chạ phìp lơ pel về lìa cứ miền này than nát bọ pịa nưng, hay đào pel giăng rô si giùm mui cất cứ miền rầm thập ba rô, biết khát pel, ở bờ mà lơ nát mong đọc mui cả la hai bàn màu đó, hay dương cùi chăm em mai hành năng tấn, giăng mà lúc nưng cứ khoa sạch chạ phìp pel về lìa, nưng. Bộ tốt mà dân dây bị rừng tiên trống dân ai bảo bị thà khmai dân bị xa mạnh bảo khmai dân thà mặt na mặt năng chân bên này thật khả năng dân dây mặt na mặt năng dân dân tầm đa thà ồ bởi đúng nó tiếng hay bởi nó khăn ông bọt xa mở riêng bính lúc xin dân dân một thà xa mở đây mần tiếng chất là yên bài bù bộ cáp bất a xa mở đây mà dân năng khả năng vì ọt tiếng chất dân nó vì là yên vì bài bù và cái nào bởi sầm đầy dương nâng việt tiếng việt phước ao chất dương nó ọt là yên này việt ọt prai pru này
hay miền bắc khác sầm nôn mùa hạ khác nhom cả na nhom mình chỉ nhẹ che đằng này thế phần là miền bắc khác lôi bị bọt chấm riêng mà vĩnh thế cô mình chỉ nhẹ đây che an thoa an tập hơi thoa ấy thế đại sa vì mình miền cầm rắt bắp thoa ai tự riêng thoa bán phần tai miền cầm rắt sơn lập bạ ai tự riêng chấm riêng bàn hay không khơi bọc cọp này chưa đâu chưa đâu á bà có công nọ bọc cọp này chưa đâu chưa đâu á đôi mình tính tha xong đây mình tiếng chất là yên bài bồn hay trong rồi năng nó cất trong khơi tham mến mà nó hỏi tay giấy ở tiếng cứ mà nó năng chất về bài bồn là mà nè bà bố à chất viên năng đẹp phải chia xong đấy hà xong đây nước viên chùm rồi chất năng ở căn là thơ chẳng thay tiền chẳng ní hướng bị thà đành tiếng toạt bà hay miền bê khác bị không ai dương mùi xảm anh giết thà mà anh ở bậc căn bị sạch chạ tính đó. Và bị năng dương pra tu tâu à và căn bịa thành chạm mà miền đây thành dây ấy ở thơ năng mơ son này da oi thay mơ nè bà đang trôi tôi chuẩn riêng biết là son này da oi thay và dương chỉ tu tớ nè đại ọt và căn bịa thành chạm nữa là về son này da con vừa ọt bàn thay về son này da hãy oi một bánh thầu đó là về son này da ọt oi thay về bạt là thành chạm hiệp hay buổi tiết về dương đây là không thành chạm hiệp dương hào thảo small trống các bất sùng khăn á vì pro hờ à riêng small trăng đi vì chỉ cô ca muối thôi ơi mà nuốt tụt bàn chuột gì bởi nó không ngại chi và cắm cho mà như vậy thà small trăng cứ chỉ đam tuần hay đam tuần đầm bôn thiệt mà nè đại cha bắt đam rosi tụt bàn chuột chứ mình men miên lôi thế mà cứ small trăng đừng pin bị lia small trăng đừng mà nuốt small trăng đừng ca nghe và căn bị và căn tầm đây đang bàn là o đó là bên chân cái khơi mà nó năng tha chẳng vậy thà khát bởi đã lôi tới khát ở tại đại bộ mà nó năng thưa đòi tham trọng ắt vô lôi dương từ thưa từ đây vào ra thì hay tôi đối với bờ sân chỉ dương mình tham trọng cứ miền đây tha dương ở miền đông tuần rừng bòm này năng này ở miền đông tuần rừng bòm này hay khi nhom cái nào khi nhom lơ tưởng môi tiếp nhom tha mà nó tham trọng bao phẳng mốc mà nó mình tham trọng bao phẳng đây thì mình ao lôi tiếp năng hay bờ sân dương tham trọng dương bao phẳng mốc bàn cái khoản đặc hơi một dương nó cứ việc khăng chương phong đầy điện cái ở một là nó anh hiền nào chạy rồi đó là pel nẹt đây mình small trăng căn phong mau tiết ừ à tụm tôi anh ở miền lôi ở đây từ đâu ta nào ban đồ thôi chẳng miền lôi đôi khi nến miền mốc cái ao lôi có vấn đề nẹt khá mà đành từ từ miền phong nó kia mình trong ao lôi điện của cái mình chưa thay thử bản còn đây mà nuôi đại bớt mà nuôi đại small trăng cái chưa thà quạt phơi bán hay mà nuôi nâng bò mà thà bớt phơi mình bán cái miên sầm ăn để chặt tiền nâng cái miên sầm ăn để chặt thà ạ nó cứ rồi quạt đâu bò mà nuôi nâng việc bớt việc khom ở hả nâng hay lược lè nhỏ quạt đâu ạ nó cứ rồi đâu bờ quạt xong phải dìp lên là quạt đâu bò quạt ở họ dương thế mà nuôi nâng bờ miên ao dương này mau bị ọt thế nhá chân miên này thà nẹt đại small trăng cứ tổ tour ban sầm ăn để chặt nâng cả nó cứ bị nẹt đầu tay khô hả khô hả và đại ca na thì dương mình small trăng công từ sừng khâm tha cái ạ nó cua cái yuk chút nè vừa miền này cái shop miền cái khăn anh nè miền này cái chọn đại tiết là mình thấy cái chạm nhọt cục là món đó mà thay bản thân chỉ đo cầm đất đó thấy bản thân chỉ nhẹ đại thọ small trăng bộ tu bây chỉ quạt ra chơi hay là hốt đo thay vào chôm nâng hướng cục chỗ á có khi ở đâu quạt chọn cục đó bộ kỳ rô vị thi để ai lược lên tôi hỏi bản thân đang bàn bộ thay tham bản thân đang small trăng nè hay là vây còn là quạt miền cầm hôm mà đo không chỉ vứt hay đây bàn dương thời vô tự tu bây đo mà lần con tay mình nước bọc lách bọc lối cứ cái miền đây là cái cung bọn là đo ngay cái bụi nè mà anh nói thêm cái nào thêm tẹo con mùi small trăng chỉ cô ca thì mùi bảo rương để trai cô thò nắng ai tí pí cái nào thêm lơ cường khăn tì khăn tì chỉ tu tới dân thọ lư tha bịa tha khăn tí chỉ ở lăng ca rồi bọn này prai rồi cơ dân sầm rai mà vĩnh tha mà nút đầy sát cứ chỉ mà nút đầy ọt thôi hay nó không lốp đi ọt đại miền mình nó chật na mình ọt một đi à bố bờ ca đại mình ọt một mình ai chật bàn đi dương ụ thì họ ta sơ chật sơ bờ cái miền này thà ọt một na to su riên na khom riên na bàn khai trên sơ bờ cái nè vừa mình đại khơi miền sơ hải na đa ta lên bằng họ ta mà tô lên ta kém hay sẹp ta khai trên chỉ sơ thì tê e lên mũi nhóm cái thà đôi ọt toàn khơi ồ nâu thà hạ kia nhóm khơi đại dương vô nên sách nên tê ê để bà lọc bạn đột chọp nên tê ê rồi ngay cả bông phơ ca nó nâng pin nhẹ đây hãy nhóm cả nạc nhóm khuyên chờ rắc lọ nó hãy khmê nhỏ nâng cứ xú mên đen khmê nhà dụ mà phê cho năm mà phê môi cho năm bần bằng dây bị phơ ca xú chiên nẹ đại miên bọt bị sao ca nghe đọc cho năm mà phê cho năm cả lọ mà tiện
đời xa tại cứ tha quát chuyện khmer mui để khắt khom là không ca riêng sột thấy quát mà prab nhóm thang phủ nhóm khom riêng nó bộc bạ chuyện thơ ca năng chăng ấy nè nhóm chăng lo bong bong đấy quát thơ ca mong phải ăn mong phủ mui tranh từ tiệm bàn sao bạ ấy nhóm quy riêng nằm bay vào long chen kê nhóm riêng đo mong đọc pi mong mui long là tiếc đó hay phụ nhóm riêng bán hay bật thơ cá đo pi mong phải ăn mong phủ mui tranh từ tiệm mi rom đã bị sưu lp chứ phủ và bị sưu lp chương bản là chương khơi thác ca khăn tê ní viết phơi oi mà nuốt chấm ra đại khát tới tận phơi oi mà nuốt đi chấm ra hay chăng nhom miên thọp an bộ vọt bộ nạp bộ ông bộ nạp phạt cái hào đại chạ cặp vọt bộ bà răng tì mũi nạp bộ ông bộ nạp phạt có tha thể hiến dân tàu ca khla hàn có vấn đề thể hiến đại chen bất bạc cốt cứ thể hiến đại khla hàn hay sù mà chăng khăn tê rư ca to su ca ọt mốt ní chỉ cun ở thoa mùi sầm khăn vô mà nó khla chắc khla hán có bần tay chêu chào à, chêu chào để chịa so à, chắp prai prul nâng khoác ca to su khoác ca ọt mốt chân sẽ cái đây khla hán nâng cron tại ban non mà nó nâng ao bị nì à, mà nó nâng ọt si chỉ mà đâu còn tại hiên phớ có bần tay ọt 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 thôi ở ban chưa đâu ọt thôi ở chỗ bà nên có vấn đề này đây là miên cái hậu thả ca khăn tì ca to su ca ọt một nâng thay về lừa khla hàn nâng bàn nóng cứ chỉ cầm pull mà nó bật bật còn nè về pro pe để quạt đại chặt phơi rương ai môi hái cứ miên đây là mà nô nâng phơi đôi lục lù tai để dây thả mà nô cầm phơi liền liền hơi trong ban là tập hồi mệt tên vì pro thể mà nô để to su tại ca đại chặt phơi cứ phơi mệt tên này ọt phơi ắt phơi liền liền và ắt phơi liền liền nhưng mà nói ban chia riêng là ca khăn tì ca to xuống đi chỉ cút là thua môi đó cầm rò mà cầm rò này hay bữa sinh gì dừng vậy thắng ắt một tơ côn thuận tơ côn sầm anh nhá bữa sinh đáp tơ sầm anh vận tay ca bất ca thơ miên tây mà cầm pull mà nút tay đại phơi ban đại su ban đại trom ban nhưng ụt thì ho thành nẹt khát trom ắt lồng ngôi giọt bàn nẹt khát trom mũi ngay cào giọt bàn nẹt khát trom mũi thì chẹt bàn nè khá trom cho môi bịa sầm đầy kia mình bàn nè khá trom cho môi đang ca lủng bạ mình bàn thế nên chẳng à rương đây mà lúc mình ai trom bàn đang chờ nè hay tờ phương mấy chạy tờ đo cầm pool mà nó trom sầm đầy đang trom đang bịa sầm đầy đi quân kia mình bàn có mình ai đo cầm pool mà nó trom đang ca lủng bạ bọc ca nghe có mình ai tờ đo cầm pool mà nó bà trom đang ca thưa đầm nai chay mình bàn có mình ai tờ đo cầm pool mà nó bà thế nên hay cái na khi ông vậy thôi được tha ai thằng quỳ lên chừng e lên luôn anh thì ca thưa đầm ná khi ông ca thưa đầm ná khi ông cái na khi ông tha nẹ đại vi và hai cái na khi ông hơi thưa đầm ná mình đại lư tha ôn tiện thay chữ cho cái rồi cho cái ai chắc khi ông mà nẹ khi ông chờ lâu một lúc đó cầm rò chẳng miền này tha khi ông vừa miền nào hiệp thôn thằng liên cài nâng mũi mình nghe chết chọc cho cái rồi cả co lâm ba ai thì chúng cái này bị chèn mũi á, đại sao riêng à ca su trom đang bàn mũi tiết, cái nhóm cả na nhóm rô xí nhóm cả thả bờ thân chỉ riêng nắng cái thả số nhóm bàn phơi thì, cuộc nhóm trôi chặt phơi à riêng nát đây là một thả năng phổ bạ na, bạn anh cùng phơi bộ năng phổ bạ na, nhóm thả nắng trâu vậy nè, dừng rồi à phổ bạ năng bị phố cả na mà rồi nè bờ thân là cao sao phổ môn tha mà nè a tha phổ bạ dân cua ta mà nuôi mà nẹt đại thừa năng hơi cua cao sao phẩm muốn kì bỏ bón chân dân mà nẹt nó chuột chi hết cả cái này chuột chi lơ mùi lơ mà rối nó cứ miền này thà dân bàn tao đo không bùn hay bờ sân chơi dân còn là tao rốt si ấy chuột chi cao sao phẩm muốn lơ mà rối với anh đâu không bùn thế bà với đâu không kia thế chân ở ní tiệp phong chùm môi đừng ngừng khăn tí không ra không sông chun và nắng hay và toa máu cứ trong cái đó tiệp phong chùm môi đừng tiệt thà cắt tình yêu tập lập mà ứng trai cô thọ này vĩnh o quân lục mình đất tu cầm riêng đấy đại ban bẩn vô là trai cô thọ năng đọc nhom cái nào nhom cá pi khai tổ là cho nằm pi pon đọc bổn buồn về đại châu đi bệt leadership đi bệt nữa quát cầu bẩn vô là đâu hơi đào về bẩn vô là tới co nhom cái nào nhom khơi tha gì năng là o khắng á trai cô thọ nữa cả lòng móc nhom than đi ai lục mình đất tu cầm riêng năng thả bỏng bỏng ấy mình luôn cầm pull mà đúng không mà thắng được cụ nhầm mình cụ ao nhầm đòn và năng thả ở đây bỏ bón cứ cho mình nó cầm pull mà đúng hay thả hai đây
bọn anh scroll bịa trai cột thò đấy nhầm thà ọt phong là lộn đất xong chui bị vô lấy trai cột thò miền này tham ấy có tháng trai cột thò nó cứ cái hào thà thò thò cái hào thọ mà chết đại cầm pool bay hay mong nó cứ mà nốt đại cao máu miền thọ mà chết cầm pool bay nên bằng tì mũi mong chuyện mà nốt sạch chặt buộc nhom sừng kết mới oi đã bong vậy ấy bong ở đây lép bịa xong đây bây giờ cứ bong phơ ta mà bay này đại đại bong vậy mà tì tí bong chuyện mà nốt khăn tì buộc ca nghe bong ngỏ ngay cao bị bong cứ mình nghe nã thơ ca thôi ắt miền nàng nghe thơ ca cứ bong phơ bán cứ bong mà nốt khăn tì hơi bởi vậy bị cắt từ nhu với nó không sừng cúng ắt kệ đại khơi bong nó cứ chuyện mà nốt chở chở à đây cái hao thay chở lơm chở bơ cong cai ắt scroll là o ắt scroll là cọt đi hay mà đại khơi bong tôi bấm click quân nè na kê kê thưa là o hay tôi thưa ở cọ đã kê đó đấy ở miền mà nhưng lúc mình đất tôi cầm riêng lúc thà nhóm nó cứ chia mà lúc đại miền cái hậu tây cột thọ chỉ cầm bùn mà lúc chẳng bán chia nhóm ạ để nhà tôi lúc ở bờ vô bờ thay máu hay thay đi nhóm miền vẹ bằng riêng mỗi nơi cả lại cho thà ban sống và là tích tiết bờ miền biết nhóm đang bờ thay mình nhóm đã bay buồn phàm bay nó cứ tây cột thọ nè sạch chạ khăn tây khăn tận bốn nâng cư prom vi hiê thỏa, mê ta cả đà na mụ tê ta ô bê khá. Đó là pram nâng cư panh chạ xây là, nâng ấy cư sâl pram. Chân nâu cả lãi anh chống thân ạ cực rôn cư dân ôi dân lòng bi trai cô thỏa, ôi bi prom vi hiê thỏa hay nâng panh chạ xây là. Panh chạ xây là mong ôi dân. Vì pro tham mà nốt dân cư ca bất dân ruộng nâu. Vì miên chọp khá nê chẳng, miên này thay dân miên tăng quân là thỏa, dân miên tăng sâl là thỏa, nâng miên tăng sổ chi và thỏa. Bởi thân chỉ dừng ọt miền bay nâng thế vì bị bạ nâng thơ ôi và khá chỉ bạc giả các mũi xuống thôn nào à. Chẳng cả nạc nhóm xong mình chọc trăm bịa ương cắt từ nhu thay mình tích tiết thà. Các bất bởi dừng dây tấu bịa thà một nụ dương tăng chất thơ là ó mà squal là ó và squal là ó hay phía dìm thơ tổng vơ là ó nâng thơ hơi thơ tiết thơ hơi thơ tiết là hô tạo đó các bạn thơ là ó hào thà một nụ cắt từ nhu, mà hai thằng mình nó cắt từ nhu. Rư phía xa xa mánh tha bờ sân chìa đăng lọ đăng là cọc cứ chìa mình nó miên cắt từ nhu. Tại bờ sân chìa mình đăng lọ mình đăng là cọc miên đây tha khoa cắt từ nhu. Đấy, nâng này. Hay bịa tha, đôi chìa dương bịa khắc bây dương sổng rai bịa thắng là lâu cắt từ nhu dương tha đăng cuốn. Bịa tha đăng cuốn miên đây tha đăng cứ miên đây tha viên mau bịa tha đăng lử cuốn prai tha lọ. Đối với ngày này thì cứ dừng từ chơi khi nhà tăng bị bắt đầu là nghĩ cứ dừng bắt đầu tầm khăn phát lúc bịa thạc quân ở thua nâng bịa thạc quân ở thua miền này từ tổng vơ ná về thua cao tư chỉ phải giao lọ nâng và bởi tổng vơ thua tao vì ní hát hao quân ở thua này tôi tổng vơ thua tao cao chỉ phải giao lọ bằng hao thạc quân ở thua bằng chứng bịa thạc cắt để nhú cứ rương đăng đại thua lọ đôi khi ông ra trong những hai đấy ban chỉ dừng ai thua ao thật tha ban bao dừng đi chìm ran bán cứ đầu dừng vô tha nhưng chưa lừa một dạng một mòm thà nhưng thưa là o bàn đỏ và nhưng thưa bon bàn bon và hai bậc tùy được mấy thà bởi nhưng thưa là cọ bàn cọ nhưng thưa ba bàn bàn chân nhưng tăng chất dạng một mòm mình men tăng chất chỉ một cố lấy nhưng tăng chất rum khnhi thà nhưng chỉ cả lại để thưa là o bàn đỏ phụ thì họ thà bởi nhưng phần lấp ban là bỏ là o nhưng nâng từ tua ban là tệ từ chân lỏ nhưng nâng miên tiệp xa là o nhưng nâng lụa ban khay là o nhưng nâng miên prạ chầm nành là o nhưng nâng miên cầm hồn là o và hay bớt xin chia dương ắt chưa lừa ở nâng tỷ dương ắt chưa ta thưa là o ban là o tỷ dương ta thưa bật lật tập hoa on hay dương đồng phân tháp ban này tệ thì chôn là o mân ai nâng dương miên sát tháp ban đại miên bật lật tập hoa on say va on hay dương từ kết hai dương đừng khai cho chỉ công hôn là o mân ai và mân ai chẳng được trong kết hai trong đa tranh ở ngay bị bịa cắt từ nhũ tâm đại miên này thật đăng quần của cáp bất bịa thật đăng quân vì ai miên này bị bài hà tì mũi đăng quân đòi xa khi thưa là o chẳng phù dương nhưng đăng quân kì phần tại bịa này mà giang tiết bịa thật đăng quân cứ